Allahumma sholli ala Muhammad. Kula nitip panjenengan sing duwe ibu, lha ibuke tasih urip, lha ibumu ijek urip, cekeli ibumu. Ibumu sing isih urip, betapa susahnya orang-orang yang sudah tidak punya ibu. Mumpung ibumu isih urip, ojo sampai ngelarakno atine. Percuma kita hadir di majelis, percuma kita membaca Al-Quran, percuma kita sholawatan, tapi tidak membawa ridhonya kedua orang tua, terkhusus ridhone ibu. Ojo sampai ngelarakno atine ibu. Lo pesen percuma, sholawatan ini percuma, sampai dikiran percuma, baca Quran percuma, lek gak oleh ridhone ibu. Sampai dikatakan Sayyidina Alqamah, Sayyidina Alqamah nih lho, lek sholat 5 waktu di belakang Rasulullah, sholat 5 waktu di belakang Kanjeng Nabi, gak tahu telat. Samping ini Khulafaur Rasyidin, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Sayyidina Hamzah, dan sebelah tiang sak pinter-pintere tiang, sak alim-alime tiang, sak cerdas-cerdase tiang, lek wis wani ambek habaib, wani be ahlul bait, dia tidak akan mati kecuali su'ul khatimah. Ini disumpah Kanjeng Nabi loh. Man bughdhu ahlul baiti mata su'ul khatimah. Sing wani tok jero atine niku benci be ahlul bait, benci be habaib, dia tidak akan mati kecuali su'ul khatimah. Naudzubillah min dzalik. Kula lan panjenengan bejo kemayangan, kula tasik eling sailing-ilinge Mbah Maimun niku dawuh, Mbah Maimun Zubair, nafa'anallahu bi ulumih. Subscribe dan follow ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wong terus kok wani mbek wong tuwane, wani mbek ibuke, naudzubillah min dzalik. Mangkane kula haramkan, tak haramno. Lek ana santri-santri Aridwan teko ten majelis nglarakno atine ibuke, wis tak usir wae iki. Percuma ojo nggawa laknat majelis iki. Laknate lek dimurkai oleh ibu niku luar biasa, naudzubillah min dzalik. Tak dongakno panjenengan sedaya, ibuke panjenengan ridho kalih panjenengan sedaya. Amin ya rabbal. Niki saking pentinge. Kula niki ya Allah Bu, ojo ditinggal. Nangis Kanjeng Nabi. Demam tinggi. Sayyidatina Aminah niku demam. Greges sampai akhirnya dipangku oleh Rasulullah. Kepalanya langsung ditidurkan di kakinya Rasulullah, dipangku oleh Kanjeng Nabi. Dan mengatakan, "Idza shahha fi ra'yatil manami." Sungguh benar yang aku lihat di dalam mimpiku, bahwa engkau nanti akan menjadi pemimpin semua nabinya Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma sholli ala Muhammad. Engkau akan menjadi pemimpin semua nabi. Engkaulah Rasulullah, engkaulah Habibullah, engkaulah kekasihnya Allah ya Muhammad. Dirangkul nangis Kanjeng Nabi. Bu, coba tinggal aku Bu, aku sih 5 tahun. Akhirnya diperintahkan, tulung gawe jublangan, digali. Sing gali niku Ummu Aiman kalih Rasulullah. Digali gawe no jublangan yang nanti engkau akan makamkan aku di situ. Ngeduk kuburane dewi bocah yatim. Tidak ada ujian sebesar ini. Hidup dalam keadaan miskin, sampai dibawa orang lain, disusui oleh orang lain. Ketika kembali harus berpisah dengan ibunya. Usia 5 tahun Rasulullah mendapatkan ujian tempaan dari Allah yang sampai seperti ini. Digali nih kuburan ibunya, digali dewi. Begitu digali, ibunya terakhir mengatakan, "Aku bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah dan engkau adalah Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam." Niki pun saksi. Kadang tiang sakniki berdiskusi wong tuane Nabi niku masuk neraka napa mboten. Naudzubillah min dzalik. Gak ngergani Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Fa wallah, demi Allah, kalau sampai ibunda Nabi itu mati dalam keadaan kafir, demi Allah, kula panjenengan mboten enten sing selamat sedaya. Bagaimana dikatakan ibunya Nabi kok sampai tidak masuk surga, kok sampai di neraka karena kafir? Naudzubillah min dzalik. Mangkane agama niku butuh mahabbah kepada Allah, mahabbah kepada Rasulullah, dan mahabbah kepada ahlul baitnya Rasulullah. Ahlul bait wong tuane Nabi,
keluargane Nabi, para pewarisnya Nabi, itu adalah ahlul baitnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tiang sak pinter-pintere tiang, sak alim-alime tiang, sak cerdas-cerdase tiang, lek wis wani ambek habaib, wani ambek ahlul bait, dia tidak akan mati kecuali su'ul khotimah. Niki sumpah Kanjeng Nabi lho. Man bughdhu ahlul baiti mata su'ul khotimah. Sing wani tok jero atine niku benci mbek ahlul bait, benci mbek habaib, dia tidak akan mati kecuali su'ul khotimah. Naudzubillah min dzalik. Kula lan panjenengan bejo kemayangan. Kula tasik eling sailing-ilinge Mbah Maimun niku dawuh, Mbah Maimun Zubair nafa'anallahu bi ulumih. Niku beliau mengatakan karena wirodatnya beliau cedake mbek Gusti Allah sampai matur, wallah ya sayyid, wallah demi Allah, wong lek wis seneng mbek ahlul bait, dia separuh badani, separuh awak ini mlebeten swarga. Tapi lek wis duwe benci, duwe loro hati dan punya ketidaksukaan dengan ahlul bait, separuh tubuhnya sudah berada di neraka. Niki pun jelas kata tiang hafal hadis, kata tiang niku hafal Quran, justru mengkafirkan orang tua Nabi. Ngerti kitab lho Pak, hafal Quran lho niki, melebeten daerah yang dilaknat oleh Allah karena tidak cinta kepada dzurriyyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampai akhiripun Gusti Kanjeng Nabi niku nangis, dan terakhir ibunda beliau menghembuskan nafas dan digendong oleh Rasulullah ber5 tahun, memakamkan ibunya sendiri, ditutup dengan tanah. Nangis Kanjeng Nabi, mulai saking Abwa dugi Mekah niku nangis, jerit-jerit Rasulullah, digendeng oleh Ummu Aiman, digendeng Kanjeng Nabi sampai ketemu dengan Abdul Muttalib, kakek beliau. Allahumma sholli ala Muhammad. Lajeng begitu nangisnya Rasulullah, wonten napa ibu enten pundi niki, ibu enten pundi? Dijawab oleh Ummu Aiman, laqad mat. Laqad niku harfu taukid, lam qaf qad itu adalah harfu taukid. Lek panjenengan belajar nahwu ngerti, ini harfu taukid, benar-benar wafat ibunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dipeluk Kanjeng Nabi, dirangkul Kanjeng Nabi, kowe ojo sampai nangis, aku bapakmu. Dewean umur 5 tahun, tidak punya orang tua, tidak punya ibu, tidak punya bapak, miskin meneh. Akhiripun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad memelihara daripada domba-domba, angon wedus Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sampai Kanjeng Nabi niku mboten sekolah, dikatakan ummi. Kanjeng Nabi itu tidak bisa baca, tidak bisa menulis. Niku Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dan ketidakbisaan Rasulullah membaca dan menulis ini merupakan mukjizat yang nyata. Apa yang telah diucapkan oleh Rasulullah dalam sebuah hadis maupun hadis qudsi, dan terlebih lagi adalah Al-Quran, tidak pernah sedikit pun untuk dilupakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi tiang niku lek bener-bener remen kalih Rasulullah, panjenengan tingali bagaimana sulitnya kehidupannya Rasulullah 5 tahun. Mpun ditinggal kalih ibuke, ditinggal kalih bapake. Tidak ada ujian yang lebih besar melebihi ujian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula nitip panjenengan sing duwe ibu, lek ibuke tasih urip, lek ibumu ijek urip, cekeli ibumu. Ibumu sing isih urip, betapa susahnya orang-orang yang sudah tidak punya ibu. Mumpung ibumu isih urip, ojo sampai ngelarakno atine. Percuma kita hadir di majelis, percuma kita membaca Al-Quran, percuma kita sholawatan, tapi tidak membawa ridhonya kedua orang tua, terkhusus ridhone ibu. Ojo sampai ngelarakno atine ibu. Kalau pesen percuma, sholawatan ini percuma, sampean dikiran percuma, baca Quran percuma, lek gak oleh ridhone ibu. Sampai dikatakan Sayyidina Alqamah, Sayyidina Alqamah nih lho, lek sholat 5 waktu di belakang Rasulullah, sholat 5 waktu di belakang Kanjeng Nabi, gak tahu telat. Samping ini Khulafaur Rasyidin, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Sayyidina Hamzah, dan sebelah tiang sing luar biasa. Lek jihad itu barisan pertama, tidak pernah meninggalkan jihad, luar biasa. Haji umroh kali Kanjeng Nabi. Napa wonten tiang sing kados mulyane kadung Sayyidina Alqamah niki,
lek bikak meripate langsung ningali wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bisa mencium bau harumnya Rasulullah, saged salaman kalih Kanjeng Nabi, saged rangkulan kalih Kanjeng Nabi. Sayyidina Alqamah niki suatu ketika Sayyidina Alqamah kiyambake niki badhe kapundhut ditalkin kalih bojone, qul la ilaha illallah, katakan la ilaha illallah, ayo matur la ilaha illallah. Gak iso, terkunci lisane niki ketutup, mboten saged tiyang lek badhe kapundhut mboten saged nyebut asmane Gusti Allah, mati dalam keadaan kafir. Naudzubillah min dzalik. Sampai kaget, dosa napa niki, sembayangnya ditolak, maca Qur'ane ditolak. Sampai akhirnya para sahabat niku dikabari kalih garwane Alqamah mlebet teng griyane, ya Alqamah qul la ilaha illallah, ayo maos la ilaha illallah. Mendelik tok, gak iso, tetap terbelalak matanya, tidak bisa mengatakan la ilaha illallah. Dan akhirnya sampailah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sampai diriwayatno gak gawe kopiah. Kanjeng Nabi medal saking griya gak gawe kopiah, cuman pakai baju dalam lek cara kene ngono, gawe kaos kalih gawe sarung dan menggunakan jubah Kanjeng Nabi. Sampai diriwayatno jubah Kanjeng Nabi niku sampai melebat-melebat, melayu Kanjeng Nabi. Dikabari Alqamah tidak bisa mengatakan la ilaha illallah, dirangkul oleh Kanjeng Nabi. Alqamah ini dirangkul, ya Alqamah qul la ilaha illallah, aku nabimu Muhammad, aku nabimu, katakan la ilaha illallah. Alqamah tetap tidak bisa mengatakan la ilaha illallah, nangis Kanjeng Nabi. Fanazala Jibril, mudun malaikat Jibril, dan mengatakan, ya Rasulullah, aku akan tanyakan permasalahan ini kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ketika malaikat Jibril kembali mengatakan, ilahi anta a'lam bihali habibik Muhammad, wahai Tuhanku, engkau yang tahu keadaan kekasihmu Nabi Muhammad. Jawabannya Allah, ridullah wa ridho walideh, suhtallah wa suhtu walideh. Ridhone Gusti Allah, ridhone Gusti Allah itu terletak kepada ridhonya kedua orang tua, dan murkanya Allah terletak kepada murkanya kedua orang tua. Mudun malaikat Jibril. Apa sebab? Bisabab ummu, gara-gara ibu gak ridho, ibu Alqamah gak ridho, imannya ditolak oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Apakah ada solusi? Wonten, wonten. Alqamah harus dibakar hidup-hidup. Ya wes, lek mekanten monggo dikepalakan kayu bakar, disiapkan kayu bakar, disiapkan kayu bakar. Alqamah akan dibakar hidup-hidup, dibakar hidup-hidup Alqamah. Ketika ditidurkan di atas kayu bakar, dugi niki ibu Kanjeng Nabi, Alqamah kok apa dibakar, dosa apa niki? Ilmu nih, imane, ibadah setuju ditolak oleh Allah, mati sul khotimah nih. Lho kok sakit? Ya harus dibakar. Lek sampai nyawa, ruh keluar dari jasadnya tidak membawa ridhomu wahai ibu, maka dia mati dalam keadaan kafir. Harus dibakar sekarang. Tiang sepah pundi sing tego yogane niku dibakar, mboten nenten. Langsung ibu niku luluh atine, luluh hatinya, luluh, dan mengatakan, aku ridho ya Rasulullah, aku ridho kepada anakku Alqamah. Langsung bikak matanya dan mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wafat Alqamah dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kula panjenengan beto husnul khatimah. Niki lo Alqamah. Kadang-kadang bocah-bocah saiki wani mbek wong tuwane, durung iso ngekeki apa-apa wis bentak-bentak. Naudzubillah min dzalik. Mudah-mudahan kula lan panjenengan mantuk saking ngriki langsung kula suwun langsung ambung sikile ibumu. Janji ya. Ambung sikile ibumu, jaluki sepuro ibumu kabeh, jaluki ridho. Njaluk ridhone ibuke panjenengan. Bu, dongakno Bu, supados kula niki rezekine lancar, supados kula niki diparingi hidayah, sekolahku diparingi gampang, mangke jodohku mudah-mudahan sing ayu-ayu. Njaluk ngono mbek ibuke. Njaluk, Bu, dongakno jodohku niku ayu, apal Quran, anake Pak Kaji. Kena sing muni amin gak gelem to iki? Gelem, bojone mayu gelem. Ojo wani mbek wong tuwa. Dan katakan tak kei resep, lek sampai panjenengan mangke tak doakno panjang umur, terus wayahe nikah, pertama kali katakan, wahai istriku, engkau cinta kedua di dalam hidupku. Engkau cinta kedua dalam hidupku. Maukah engkau menjadi cinta keduaku? Mesti orang ngote, mau. Siapa cinta pertamamu? Ibuku. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan sebaik-baiknya istri,
sak api-apike wong wedok sing iso gawe bojone cinta ambek wong tuane duduk cinta ambek awake. Ojo sampai milih bojo yang bisa membuat kita cinta kepada istri kita sehingga tidak cinta kepada orang tua kita. Bojoku tak kandani, kue lek pengen gelem seluruh hajatmu dikabulkan, gampang golek ridho wong tuaku. Lek wong tuaku cinta ambek awakmu, insyaallah aku tambah cinta ambek awakmu. Tapi lek sampai wong tuaku gak seneng mbek kowe, tak tinggal rabi neh ngono wae. Wayah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan mudah-mudahan kula panjenengan garwane niku mung siji tok, ojo sampai rabi siji, rabi loro, rabi telu, ojo. Lek wis kadung rabi loro eman lek gak papat. Allahumma sholli ala Muhammad. Ojo sampai bojo loro, bojo telu iku lek gak wong wis duwe kekuatan super gak iso. Super pikirane, super dableke. Mangkane riyen niku wonten siji habaib rabi maneh. Rabi maneh begitu rabi pura-pura tau main pura-pura budek. Jadi diajak ngomong apa? Kopok-kopokan. Jadi wayahe medal saking griya, Pak Habib dibengoki, wis banter-banter, pengen iki krungu. Lho lek ten griya kok mboten kepireng. Iya, aku lek tongone omahku kok lek ngerti lek kupingku krungu nang bedino disambati wis ora. Habib Salim bin Jindan niku pernah ditanya oleh satu santrinya Habib, min fiin? Habib dari mana? Minar ilan nar. Teko neraka pindah tok neraka sitoke. Teko nembok wa, teko nembok nom. Mlebu neraka siji, pindah tok neraka sitoke. Mangkane cok wani-wani. Wong lek wani rabi loro, rabi telu, rugi lek gak papat ngono ae. Allahumma sholli ala Muhammad. Mudah-mudahan besok kita bisa ketemu lagi dan insyaallah kita diberikan semangat terus oleh Allah. Kita ditakdirkan hadir terus di majelis Ridwan dan insyaallah kita tutup dengan husnul khotimah.